Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Очамчыра араионтә еизара адепутатцәа араион ахадас Алхас Кациа дшьақәдырӷәӷәеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аусура иалагоит лаҵарамза инаркны, ихацыркуп авиабилеҭқәа рыҭира. Руслан Габлиа хаҭалатәи ицәыргақәҵа мҩаԥысит Аԥсны абанк амузеи аҿы. Ажәабжь бааԥс рылаҩит Аԥсны ауааԥсыра Ҟрымынтә. Жәларбжьаратәи ацентр «Артек» аҿы иҟаз Нарҭ Артур-иԥа Абыхәба 2010 шықәса рзы ииз Евпаториа ақалақь ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Заатәи адырраҭарақәа изларҳәо ала, аҷкәын қәыԥш ицәа иалаз ареспираторттә вирустә инфекциа ӷәӷәа иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Аҳақьымцәа акы шигырмыжьызгьы, иеиқәырхара залмыршеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ахәыҷы иԥсҭазаара иалҵра трагедиа дууп иҳәеит, дагьрыдышшылеит гәалсра дула Нарҭ Абыхәба иҭынхацәа. Бадра Гәынба аԥыза-министр Владимир Делба инапы ианиҵеит Урыстәылатәи аган иҽрымаидарц аԥсы Аԥсныҟа иаагара иаҵанакуа азҵаарақәа рыӡбаразы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Очамчыра араионтә еизара адепутатцәа араион ахадас Алхас Кациа дшьақәдырӷәӷәеит. Уи азы аӡбамҭа рыдыркылеит еицҿакны. Мшаԥымза 9 раахыс иара араион ахада инапынҵақәа наигӡон. Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны атәыла ахада Бадра Гәынба аусԥҟа инапы аҵаҩит Алхас Кациа Очамчыра араион ахадас иҟаҵаразы. Ихацыркуп авиабилеҭқәа рыҭира. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аусура иалагоит лаҵарамза инаркны. Раԥхьатәи аҳаиртә ԥырра мҩаԥнагоит Внуковонтә аилахәыра «Юфт Аеро» лаҵарамза 3 рзы. Анаҩс амза 6 рзы Нижни Новгород аҟынтә аԥырра иалагоит аилахәыра «Икар» аҳаирпланқәа. Абри азы адырра ҟанаҵоит Урыстәылатәи Афедерациа атранспорт аминистрра. Аԥсны алхратә система ареформа. Абас темас измаз астолгьежь мҩаԥнагеит Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр. Аиԥылара иалахәыз ҳтәыла алхратә системаҿы иԥсыҽу аганқәа ҳәа ирыԥхьаӡо, насгьы изызхьаԥшуа амодельқәа ирзааҭгылеит, атәылаҿы амчра ахәҭақәа еихшазарц ажәалагалақәа ҟарҵеит. Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ҳреспубликаҿы имҩаԥысуеит Урыстәылатәи аҳақьымцәа злахәу ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рзы адиспансеризациа. Иахьазы ахәыҷқәа ргәаҭара хыркәшоуп Очамчыреи Аҟәеи рраионқәа рҿы. Аԥсуа хәыҷы жәлар ргәабзиара, абас ахьӡуп ҩымз раахижьҭеи Аԥсны имҩаԥысуа раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчаҿы ирааӡо ахәыҷқәеи рзы адиспансеризациа. Уи аамҭа иалагӡаны Аԥсны ақалақьқәа, араионқәа рҿы игәаҭоуп 16 нызқьҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Ԥшь-гәыԥкны рҽеихшаны Урыстәылатәи аҳақьымцәа аусура иаҿуп. Дара русура хҭыркәшаран иҟоуп аҵара шықәс нҵәаанӡа. Иахьазы агәаҭарақәа мҩаԥысуеит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Акардиолог, аневролог, аԥсихолог, абла гәазҭо, ахәыҷы ицәеи-ижьи, ишьапы ақәыргылашьа, иҷаҷақәа русушьа, ажәакала, абарҭқәа зегьы дырхысраны дыҟоуп Дима хәыҷы. Иара иҿырԥштәала адиспансеризациа аиҿкааҩцәа иаҳдырбеит аҳақьымцәа русушьа. Дмитри Гаидар хәышықәса роуп ихыҵуа, макьана ашкол ахь дымцаӡац, ахәыҷбаҳчахьгьы дныҟәаӡом, аха аҳақьымцәа ргәаҭара дахысырц илшоит. Ҳреспубликаҿы мҽхакы ҭбаала адиспансеризациа амҩаԥгара иалагеит жәабранмзазы. Аԥсуа ҳақьымцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи еицхырааны ахәыҷқәа гәарҭоит. Иахьазы 16 нызқьҩык инареиҳаны амедицинатә гәаҭара иахыжьуп. Урҭ рахьтә 100-уаак инарзынаԥшуеит Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь ирышьҭхьоу апациентцәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, згәабзиара аҷыдара амоуп ҳәа иалкаахаз ахәыҷы дара рылаԥш ихызаауеит. Мы отбираем детей, которым уже дальше необходимо дополнительные наблюдения, дополнительное обследование в условиях стационара, допустим, в Республике Абхазия, а также часть детей, которым необходимо лечение на федеральном уровне, также мы можем направить в необходимые профильные учреждения страны. Каждый этап второго и третьего звена мы контролируем. Все дети, которые поступают из этих профосмотров на дальнейшие этапы наблюдения, обследования или лечения, контролируются. Аԥсны анапхгара иҟарҵаз аԥшьгарала ауп ас еиԥш иҟоу адиспансеризациа амҩаԥгара злалыршахаз. Жәаҳәарада, уажәаԥхьагьы аиԥш зеиԥшу агәаҭарақәа мҩаԥгамызт, рҳәоит аспециалистцәа. Дмитри иан илҳәоит хәҩык ахшара шылааӡо, аха урҭ рахьтә аӡәы илшарақәа шыԥку. Аҳақьымцәа ашкол аҿы аҿы ахәыҷы дангәарҭа, еилкаахеит еиҵбгьы дгәарҭарц шалшо. Лара лажәақәа рыла, зылшарақәа ԥку лыҷкәын ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз изықәгылан, аха аҳақьымцәа агәаҭарақәа анымҩаԥырга ашьҭахь еилкаахеит идиагноз шиашамыз. Мы 10 лет лечили ДЦП ему. Мы давали ему нагрузку на сердце, то есть это его заставляли приседать, лазить там, всё время делали ему всякие нагрузки, растяжки, ходьбу. Это то, что было категорически ему запрещено. И получается, что слава богу, что хотя бы это вот сейчас узнали мы, и не закончилось ничем хуже. И нужно, чтобы все родители ходили, бабушки, дедушки, чтобы приводили деток, находили время на то, чтобы посмотрели врачи. Лучше быть уверенным и знать, что у твоего ребёнка всё хорошо, что он здоров, чем ошибочно лечить диагнозы. Аҳақьымцәа ирҳәоит, абас еиԥш мҽхакы ҭбаала агәаҭара ихымԥадатәины ишыҟоу ахәыҷқәа раԥхьаҟатәи ргәабзиара ашьақәыргыларазы. Аҵара сҵон, аус зуан иахьатәи аҳақьымцәа иааз рҿы. Сара апедиатр иаҳасабла аҵыхәтәантәи аҳақьым иеиԥш сара сҿы иааиуеит. Егьырҭ аҳақьымқәа зегьы ирылсны сара сҿы ианааиуа, сара, исырҳәап, арезиуме ҟасҵоит. Аӡәык-ҩыџьак ахәыҷқәа алскааит сара сымацара, апедиатр иаҳасабла, Урыстәыла ахәышәтәырҭахь ицатәу. Избанзар, ҳара ари еиԥш апрофиль ҳамаӡам, еиҳараӡак иалыскааз ацәа ачымазарақәа роуп. Урыстәыла Ахада игранти ауаажәларратә еиҿкаара Народный фронт ахаҭарнакцәа иаҭааит иара убасгьы ашьа ахьгәарҭо алабораториагьы. Араҟа дара ирзеиҭаҳәан аусура шымҩаԥысуатәы. Иара убасгьы ахәыҷқәа ранализқәеи аҳақьымцәа рылкаақәеи ахьырышьҭуа Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника иаҭааит. Араҟа ҩынтәны ахәаԥшра зҭаху ахәыҷқәа гәарҭалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Руслан Габлиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Абри атәы рылаҳәан Аԥсны абанк аҿы имҩаԥысыз асахьаҭыхҩы хаҭалатәи ицәыргақәҵаҿы. 17 шықәса ҵит асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа хаҭалатәи ицәыргақәҵа аахижьҭеи. Уи ианагаӡом иус даҿымызт ҳәа. Угәы иаду акы ушазыҟоу еиԥш, иусумҭақәа ԥхьаикуан, знымзар-зны раамҭа ааип ҳәа. Иахьа уи аҩыза амш ҟалеит. Руслан иҟазара еизнагеит ирҿиамҭа пату ақәызҵо ауаа. Асахьаҭыхҩы ирҿиара иблала ибаразы арахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Абригьы аҟаҵара уиаҟара иҭахӡамызт, аха иаҳмырҟаҵари. Уи акыр иаԥсоуп, аманшәала анцәа иҭаҵ, иахәеит. Бадра Гәынба ишырҳәо еиԥш, напҭацәыла дмааит, асахьаҭыхҩы ахада иҿынтә аҳамҭа ҳаракы изыԥшын. Даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп шәџьабаазы, иахьа иҳадаҳкыло ақәҵара Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы ҳәа ари ахьӡ ҳаракуп, ари ахьӡ ҳаракы иаԥсоуп ҳәа иазырԥхьаӡеит шәара шәколлегацәа, асахьаҭыхыҩцәа, убарҭ ргәаанагара хықәкыс иҟаҵаны ас еиԥш ақәҵара ҳадаҳкылт. Даҽазныкгьы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Аԥсны Ахада дааиуа даара сгәыӷуан, аха дааип ҳәа сыҟаӡамызт, аха иахьа адәахьы даҽа аамҭак ҟалошәа збоит. Ҳазегь иаҳҭаху, ҳаззыԥшыз, абри аҩыза аҭагылазаашьа здаҳкыло, зыла иҟалап ҳәа ҳгәыӷуа ахаҵа иахьа абра дахьыҟоу, уи сара акала сышьҭнахуагьы акәӡам. Са сзеигәырӷьо абас иҟоу иахьа аҷкәын аӷьараҳәа Аԥсны дахьахагылаз анцәа иџьшьоуп. Аԥшшәқәа рмаршәа кны зегьы ихы иаирхәеит аҟаза. Ауаа рхаҿсахьақәа рҭыхра дазгагоуп, иблақәа хҩазаргьы, инапы иадыруеит ари аус. Убриаҟара апортрет аԥҵара иқәманшәалоуп. Уамак ҵуам анатиурморт аҳаракырақәа дрызнеиуа далагеижьҭеи. Ашәҭ анҭихуа, игәаҵаҿы ашәҭқәа ҿыхоит. Иалаҳхит анатиурморти апатрети. Арҭ ус угәы иаанагар ҟалоит, еиҿагылоит ҳәа, еиԥшым, аха иахьеибарҭәаауа, излысхуагьы аԥшшәы змоу абарҭ амелқәа рыла, пастель ҳәа иашьҭоуп. Исыман ақьаад бзиа, Франциатәи ақьаад жәпа иара изку, убри асериа убарҭ иахылҵыз роуп. Заҟа иҭухуа, уаҿу аҟара иара иаанарԥшуеит, угәы уанахалоит, ихакәым џьара уагаргьы ҟалоит, усҟан зегь иԥыжәжәаны, икәыт-кәытны инкажьны ҿыц уеиҭалаго. Даара иҭахуп аҽынкылара, даара иҭахуп ахәыцра, абзиабара. Абзиабара аныҟала зегь ҟалоит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа ирҿиамҭак хьаазгоз, аҟазара абзиабаҩцәа рахь ҩаԥхьа ацәырҵразы ахшыҩҵак идызгалаз ацәыргақәҵа акуратор Ельвира Арсалиаԥҳа лоуп. Хаҭалатәи ацәыргақәҵа уи зынӡа даҽакуп. Убри аҟнытә, ҩба-хԥа шықәса раԥхьа, абри абра иҟоу анатиурморт асериа, раԥхьатәи аусумҭа анызба, убриаҟара анырра снаҭеит, сгәы иаанагеит анатиурморт мацарала еиқәыршәо иара ицәыргақәҵа еиҿаҳкаарц. Избанзар, иара абри ажанр аковид аныҟалаз ауп еиҳа инапы анадикыла. Хышықәса ирҭагӡаны даара зымҽхак ҭбаау асериа алҵит. 20 ҭыхымҭа инреиҳаны рҽыршеит апортрети анатиурморти ҳәа, аԥштәи анатуреи, абас хыс иаман ацәыргақәҵа. Уи иаанагаӡом аҟаза егьырҭ ахырхарҭақәа рыла дҭыхӡом ҳәа, аха иахьа иалкаахаз абарҭ роуп. Урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба ипортрет. Портретк ҭихын, портретк сизбан, апортрет бзианы иҭухит, сҳәеит. Уара упортретгьы ҭысхуеит, иҳәеит, дыхәмаруа џьишьан, аха иашазаарын. Уи нас, упортрет ҟарҵозар ушԥақәшаҳаҭымхо? Нас асахьаҭыхҩы бзиа иҟаиҵозеи? Руслан дсахьаҭыхҩы бзиаҵәҟьоуп. Абзиаӡақәа ҳәа иҳамоу руаӡәк. Апортрет ҭихуама, асиужет, ашәҭқәа бзианы ишҭихуаз збо ашәҭқәа, ашәҭқәа базхәыци, аԥсабараҿы ашәҭ азҳаит, ииит абри аԥсабара амчала. Ари иара дтәаны иҭихуа, иҭихуа, ашәҭ наӡаӡа аԥсы аҭаларатә аҟаҵара. Иҟаиҵоз зегьы акы узнауеит уҩнуҵҟа, убри зегьы иреиӷьуп. Аԥсуа сахьаҭыхҩы Руслан Габлиа Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аҿыханҵеи аҭыхымҭеи рмаҭәар риҭоит, иҵаиааӡоит асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа. Даргьы иахьа рырҵаҩы игәырӷьара ицеиҩыршоит, иқәлацәагьы ажәаԥхақәа изыркуеит. Апортрет ажанр, нас анатиурморт ашәҭқәа, абри аҳәаа ишҭагӡаны даара, даара, даара ҳиргәырӷьеит. Иаҳараку аҟазароуп. Даара, бас, зда ҳамам ҳәа абас сҳәар сылшоит. Зда ҳамам, ҳҟазарауаа абри аҿыханҵа аганахьала абас даарылукаартә, даарылыҳәҳәо абри ишьҭихит, абри шәыгала симфониа зыҩуа, ҳхы иналкаауа, ҳсахьаҭыхцәа рыгәҭа игылоу иоуп. Асахьаҭыхҩы хаҭалатәи ицәыргақәҵа мҩаԥысуеит Аԥсны абанк амузеи аҿы. Иара инапы иҵыҵуа аҭыхымҭақәа ирылоу рдоуҳа алаԥшра зҭаху рзы ацәыргақәҵа аартызаауеит мшаԥымза 25-нӡа. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа рыхьчара знапы иану аусбарҭа агәҭынчымра аанарԥшуеит ақәыԥшцәа арыжәтәи аҭаҭыни раахәараз ԥықәсыла ахьрымам азы. Мактина Џьынџьал-ԥҳа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь аҳәара ҟалҵеит ари аҭагылазаашьа ԥсыхәак арҭарц. Аминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут инапынҵала ареспублика аҩныҵҟа ареидқәа мҩаԥысит ахәҳахәҭратә ҭыԥқәа ргәаҭаразы. Ахәыҷқәа рзинқәеи ргәабзиареи иара убас ршәарҭадареи рыхьчаразы аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Мшаԥымза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҟә хылоит, ҽынла амш бзиоуп, уахынла 3-8, ҽынла 8-13 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.